Wel, Euryn Ogwen Williams, allwch chi grynhoi eich teimladau chi ar ennill y wobr yma heno? Ni'n teimlo yn ostyngedig iawn yn derbyn y wobr yma. Mae'n teimlo yr anrhydedd yn fawr, ond hefyd o gofio bod ti'r gynta o'r Gwobr John Hefin. O dwi'n yn teimlo reit emosiynol, achos wedi gweithio'n agos at John dros y blynyddoedd. Ac oedd o'n fraint ag anrhydedd mawr, teimlo reit emosiynol yn dweud y gwir. Pa mor bwysig yw i felly bod y wobr yn cael ei roi yn enw John? Mor bwysig, achos oedd John yn gymaint o ysbrydoliaeth i genedlaethau o wneithurwyr ffilm a rhaglenni teledu. Ond ffilm yn arbennig, oedd o'n un o'r rheini oedd yn chwifio y faner ar gyfer ffilm, achos mae yna rhywbeth yn perthyn i ffilm sydd yn gallu teithio dros y byd yn llawer haws na animeiddio, mor dda ydy hwnnw. Mae yna rhywbeth mewn ffilm sydd yn bwysig i gynrychioli ni fel cenedl bod ni allan yna. Oedd gyfnod yn ystod yr 80au a'r 90au lle oedd yna lot o ffilmiau Cymraeg yn cael ei gwneud ac oedden ni'n cyrraedd i wahanol lefydd yn cael ei dangos mewn sinemau a bethau felly. A mae hwnna reit bwysig, a dyna mae John i gynrychioli di'r fenter yma a'r hwyl a sbri wrth i wneud o, felly mi oedd hwnna'n bwysig i mi. Sut fyddwch chi'n gofio John wedyn fel ffrind ac fel cydweithiwr? Fel rhywun, oedd hi mor hawdd bod efo bob amser. Roedd o'n wrbonheddig, fel oedd Arfon yn dweud heno, oedd o'n ffrind da, ac oedd o'n gallu meddwl yn gyflym a rhywsyn neu gilydd yn dod i gyd ymdeimlo efo sut oeddech chi'n teimlo yn gyflymach na neb arall dwi wedi nabod. Oedd John yn frawd i bawb a dweud y gwir. Dyna oedd ei natur o, oedd o'n gymaint o wrbonheddig ac eto yn ffrind triw. Oeddech chi'n sôn am fod allan yn can 70 flynydde yn ôl i heno felly? Chi sôn rhywbeth am hynna? Ie, oedd hi'n rhyfedd heno i'r noson. Roedd y ddau ohonnen ni allan yn can. Pan sefydlwyd ffilm Cymru a ryw fenter oedd criw ohonnen ni yn y BBC a Ysbrydolec wedi dod at ei gilydd bod rhaid i ni fynd am rhaglenni fel ffilmiau i'r byd ffilm. A felly mi eithon ni allan i gwyl ffilm Can, yr wyl fawr felly. A mi ddoth John ac Anthony Hopkins efo fo a mynd i lansio ffilm Cymru. A oedd Anthony Hopkins yn mynd i wneud y speeches a bob dim. A sylweddoli bod y gornel bach oedden ni wedi gael yn y British Pavilion allan yna yn gornel fechan iawn amser cinio a neb o gwmpas. Felly oedden ni wedi lansio, ond dim ond ni oedd yno i ddeud hynny.